Curaçao Time. I Extra ta presentá Kòrsou ta Vota 2021. Pa bo ta bon informá i mas konsiente kon pa vota, nos ta duna abo votadó e oportunidat den e seri di programanan aki pa evaluá kontesta di kada lider ku ta den elekshon 2021. Bo tin e oportunidat di subi www.curaçaotimes.com pa opiná i vota. Tantu bo opinion i voto ta anónimo i e video no ta para ora bo ta votando. Ta importante pa bo ta bon informá pa dia 19 di mart bo hasi bo eskoho segun bo kriterio. I nos ta pasa pa e pregunta na nos lidernan. Kon boso ta bai krea kupo di trabou mirando e nivel haltu di kriminalidat? Netamente loke no a kaba bisa ei, di cannabis medicinal, agricultura, pero tambe dor di den prizon duna un otro regimen. Nos ta kere ku sera hende pasobra nan a pasa droga, usa droga, krimennan ku no ta violento, no tin tantu sentido. Ke men despues un kuarto parti ku hende sinta será, nos ta kere ke mester hay oportunidat di bai un sorte regimen mas suave den kua bo ta siña e trabounan i kuminsá reintrodusí e persona bèk den trabou. Ke men guia e personanan den trabou di moda ku ora nan sali nan por ta produktivo pa komunidat. I manera mi a splika tin hopi trabou tantu den e parti di cannabis, e parti agrikultura, e parti di turismo, ke men ta un kestion di guia, pero mester baha e kantidat di dianan ku bo ta tene hende mene den kouchi anto kuminsá pasele traspasele na por funshoná den su komunidat. Drechamentu di ekonomia naturalmente ta bai ku oumento di kuponan di trabou, tambe e asuntu di workforce development kaminda hende ka kai afó ta bai haña enseñansa, training pa nan traha den e diferente áreanan ku ta bin abrí, anto mi ta kere esei lo impaktá positivamente den henter e grupo di hendenan ku ta sin trabou pero tambe den kriminalidat. Kupo di trabou nos ta krea dor di promové e potensial ekonómiko ku bo tin, atkerí invershonistanan internashonal pero tambe esnan lokal, akseso na kapital muchu mas fásil i krea un ambiente tambe kaminda e ta safe. Esun ku ta bin Kòrsou ta sinti e safe. Pero p'esei manera bo a puntra mi e kriminalidat, nos Ban bisa servisio públiko di polis, pero tambe law of order, esei mester sigui desaroyá di tal forma nos por garantisá tur esnan ku ta na Kòrsou i ku ke bini Kòrsou, ku Kòrsou ta un lugá safe. Ami ta kere mas bien den kon nos ta ofresé e hendenan e posibilidat pa nan tin entrada, entrada digno. Trabou ta un konsepto ku ta kambiando. Ora bo wak e fenómeno future of work, no solamente bo tin tene kuenta ku awor aki trabounan ta skarso, pero tambe trabounan ta bai kambia i nos mester prepará nos hendenan pa esei. I den e kaso aki, ora bo enfoká riba entrada, bo tin ku kòrda tambe, por ehèmpel, hendenan ku ke lanta nan propio negoshi. Bo ta mira hopi hende ku talento, ku gana, young entrepreneurs ku tin gana di lanta nan empresa i hopi bia bo ta mira un opstákulo pasobra Nan no ta yega fácil na e e financiamento of nan falta guia. Anto mi ta kere nos tin ku enfoká muchu mas tantu riba e posibilidatnan ku ta duna hendenan pa tin entrada. I no semper esaki ta trahando ku un doño di trabou. Bo por tin entrada tambe bende bo kosnan. Anto nos ta noté ku hopi hende ke lanta nan negoshi solamente nan mester sa kon. I Partido Demokrat ta bai enfoká hopi riba fasilitá empresarionan. Bon, e ròl di gobièrnu atrobe t'ei pa fasilitá. Por hopi biaha nos tin pensamentunan ku ta gobièrnu ta habri kupo di trabou tur kaminda. Esei ta un tarea di sektor privá. Nos ta kere dor di fasilitá desaroyo ekonómiko, dor di traha bèk riba e fundeshi ku e último añanan aki nos no a invertí den dje, nos ta bai stimulá kupo di trabou. Anto si e pregunta ta, nos t'ei pa stimulá kupo di trabou? E pregunta ta sí. Pasobra e fundeshi ku nos ta bai krea aki ta pa krea muchu mas kupo di trabou ku Kòrsou a yega di konosé den último añanan. Bon, mi ta kere e nivel haltu di kriminalidat nos tin ku separ'é un ratu for di for di e parti di krea kupo di trabou netamente paso no tin kupo di trabou bo ta haña ku tin e sifra di kriminalidat ta subi. Mi ta kere nos tin ku kuminsá stimulá ekonomia. Ora bo ekonomia kuminsá pick up ta bin kuponan di trabou nobo, asina hende ta haña trabou ku nan ta desviá for di e kaminda malu ku nan ta. Dus mi ta kere. Ku siguransa e plan ekonómiko ku nos tin ta un plan pasobra nos mester para ketu ku Kòrsou tin 50 aña sin su ekonomia a krese. E de laatste bia ku ekonomia di Kòrsou a krese ta bou di mando di Partido Nashonal di Pueblo i nos lo bini bèk pa ban stimulá ekonomia. Bon, bo sa kriminalidat ta un kos ku ta haltu debí ku ekonomia no ta kanando manera mester ta. Ku nos tin krea kupo di trabou, manera mi a kontestá e pregunta anterior, pero na mi agregrá huntu ku nele tambe, nos tin pa loke ta trata e desaroyo di free zone, ku ta algu nos no a atendé, ku tambe ta bay produsí hopi kupo di trabou. Nos tin, entre otro, manera mi a bisa, e wechi, mi ta bolbe ripitié tòg, e parti di tereno di mal, nos tin e parti di kombertí sushi den energia, nos tin e parti di gas ku ta wòrdu usá pa nos parti energétiko ku por redusí esaki di un forma ku tòg e ta pagabel pa nos di kas, pero tambe pa nos hendenan. Anto nos no mester lubidá parti di agrikultura. Industria di agrikultura ta loke ta produsí 1000 kupo di trabou. Tuma bo konta tur loke mi ta bisando ta 19.500 kupo di trabou. Nos hasi esaki den parti di agrikultura i piskeria pa motibu ku e sistema ku e personanan a pasa den a tira e personanan aki afó, nan a kai for di e sistema, nan no haña chèns di kabi studia. Anto ku esaki bo por hasi kursonan kual e personanan aki por bin haña trabou fásil riba nos pais. Pero tambe nos ke focus pa e problema aki no keda sosodé den nos komunidat riba un masa mas grandi. Dus nos tin ku ban na e orígen di e problema, kaminda nos ta kuminsá na e mucha pa e sistema no tira e afó ku nos tin ku bin karga kuné den futuro despues. Nos tin ku krea un ekonomia ku ta basá riba inklusividat. Esei ta nifiká, si ántes nos tabata pensa ku via di maneho di gobièrnu òf yuda kompanianan grandi nos ta generá sufisiente kupo di trabou pa tur hende haña, esaki ta un pensamentu robes. Awor aki nos tin preo ekonomia bo bisa for di suela, kaminda bo ta inbertí den e mikroempresanan manera nos a bin ku mikrofinansa credits i tambe mikrofinansa na Korpodeko. Bo tin ku bai inbertí den bo enseñansa ke men di awor aki ka bin ku e ROA, e konseho pa enseñansa i merkado laboral, kaminda bo ta sinkronisá muchu mas mihó kon bo ta prepará bo hendenan pa e jòpsnan ku tin riba merkado awor i na futuro. I ora nos papia di fishi, no solamente e e konosementu di materia, pero tambe kapasidat. Hendenan ku ta mas ágil, ku por deal mas tantu ku inovashon i ku kambionan ku ta bin den merkado laboral den futuro, loke nos yama future of work. Ah, so cupo di trabou ta bai cu ILO ta bisa bo na momento cu bo tin un percentahe halto di desempleo, por ehempel den nos caso di hobennan cu ta 40% di desempleo, door di stimula nan pa cuminsa cu companianan chikito, ke men di CDI ta un di e ehempelnan cu ta Curaçao Development Institute, cu ta un bon instituto caminda bo ta no solamente bo ta subsidia nan, pero tambe bo ta duna nan formacion di tal manera cu e compania cu nan cuminsa cune chikito anto rei cu e por ta exitoso. Bay, den e caso aki p'esei nos programa di gobernacion, nos plan di maneho ta basa riba e inversion cu e gobierno a acorda cu Hulanda cu ese coho. Pasobra nos a sali for e punto di bista di e realidat ku Kòrsou awor aki no a tin sufisiente fondo finansiero pa por hasi e invershonnan nesesario ni pa mantené e pais aki operashonal. Ta p'esei mes nos a pidi Hulanda pa un ayuda finansiero den e kuadro di e Consensus Rijkswet. Koho, anto a base di esei e invershonnan ku Hulanda a akordá ku Kòrsou ku nan ta bai invertí den e ekonomia netamente pa e reforma ekonómiko, ta esei ta e base, e fondo For di kua tur e reforma ekonómikonan aki ta bai wòrdu finansiá. Nos plan di maneho ta basá riba e koho en detaye si ku e realidat aktual di Kòrsou. Nos a sali kaba for e punto di bista a base di informashon ku Hulanda a duna nos ku ta un kantidat di 4.7 milyard Hulanda ta bai invertí pa próksimo tres añanan aki pa loke ta trata Kòrsou i sigur tambe den e kaso aki Sint Maarten i Aruba. Na momento ku bo krea kupo di trabou bo ta baha kriminalidat. Kriminalidat ta un refleho di lokual ta sosodé pa loke ta trata e desempleo ku tin. Kimen manera mi a duna bo un ehèmpel ei di e 150 mil hende pa biba na Kòrsou, hendenan ei nan ta bai kumpra kas, nan ta bai supermerkado, tur eseinan ku ta krea e spin-off effect. Huntu kuné tambe ora bo analisá bon nos pais tin un problema basta basta difísil ta e aspekto di turismo. Ora bo analisá Aruba. Nos ta un pais diversifiká, bo tòg no ta hasi uso dje. Bo a analisá Aruba, Aruba a krese bai den turismo, anto nos a keda atras. Kimen ya kaba e plan di turismo ku mester kaba binti binti no reina no tin nobo. Kimen bo ta kuminsá ku un plan. Kimen bo ta kuminsá insentivá hendenan pa nan kuminsá den turismo huntu kuné. Nos refineria ta un di masha importante ku mester bin bèk ku e spin-off effect. Mi ta haña hopi lamentabel ku a tarda hopi esneki pa por habri nos refineria bèk. Anto asina ei, na momento ku bo hasi esei ku e otro planesnan ku tin, mi ta kere bo ta krea kupo di trabou sigur. Danki na tur nos lidernan p'e kontestanan i si ainda bo no haña chèns di opiná i vota, esaki t'e oportunidat. Subi www.curaçaotimes.com, vota i opiná. Curaçao Times i Extra a presentá Kòrsou ta vota 2021.